W imieniu Otca, Syna a Świętego. Kniez bądź z wami. Lubię bratcy, lubię sestry, lubię kniezu, w Bożej lubości wiemy se dere kołani. Rady przykażemy k niemu, żebyśmy dali se posilnić. Żebyśmy jeho prosili, żeby nas podpierał, i wieszteś w tym, żebyśmy jeho lubości odpowiedowali. Wo sobie prośmy jeho o to, żeby nad nami swoją smilność pokazał. Uznawam Bogu. Smij so nad nami všehomocny a miłościwy Bożo, a spuścił się nam rychy do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Chwała Bogu we wyżynach. Modlmy som. Spošt prosimy, všehomocny Božo, żebyśmy przeco spoznali, što je prawe, a tak ryczyli a jednali, kajż se Tobie spodoba. Przez naszego knieza, zbożnika Jezusa Chrystusa, kiż je z Tobą a Duchem Świętym żywa a kraluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z prvnej knihy Samuel. We wonym czasu zebra so Saul a wučene z 3000 mužemi, a to wubranymi Izraelitami, do puszczyny Sif dele, zoby tam za Dawidom pytał. W nocy so netko Dawid z Abišajom k ludziom skradny, ale Saul leżeše a spaše w lewe. Jeho lebijace šepši jeho roven v zemi. Abner a wojsko ležeše koło wokoło niego. Tuż praji Abišaj Dawide, dżęca, ja ci Bóg twojego neprzeczela do ruki dał. Ja jeho netko z jeho swojskiej lebiju z jednym zamachem k sebi przysztapił. Przetoż drugiego nie będzie trzeba. Dawid pak odmówi Abišaje, nemo jeho, przetoż sztuje dy swoją ruku na żałbowanego Jahwe złożył, a je neko stane ostał. Na to za Dawid lebiju, a garan z wodu od woły Saula, a onaj od ten dżesztaj. Nikt tu nieby jeju widział abo pytnął, a nikt tu nieby otuczył, przetoż oni wszyscy spachu, dokyż by so kruty spar od Jahwe na nie zlenął. Jakoby Dawid potom na naprzeciwną stronę doła dojszał, stupi so on trochu nazdala na wiersz kory, tak sobie między nimi wulka mezota. Dawid praji, le, tudy je králowa lebija. Nech tuż jeden ze służowników sem przykypšinže a se ju wozmie. Jahwe pak nech każdemu po jeho sprawności a swirje zapłaci. Przetoż Jahwe bie dżęca do mojej ruki dał, ja pak noch chcę so na żałbowanym Jahwe przerečić.
Słyszeliśmy Słowo Boże. Smilny je kniez a jara dobry. Smilny je kniez a jara dobry. Chwal moja dusza knieza, a wszystko, što się we mnie jeho świate mieno. Chwal moja dusza knieza, a nie zabudżanu z jeho dobrotą. Smilny je kniez, a ja Wun wodała ciśnie twoje winy, sojście twoje korostcze. Wun umoża twoje żywienie od zahuby. Wincuje cię z miłością a smilnością. Smilny je kniez, a ja Smilny a miłościwy je kniez, woczakliwy a jara dobrociwy. Nie jedna z nami po naszych grzechach, a nie płaci nam po naszych nieprawościach. Smilny je kniez, a ja Daleko kaj się ranie od wieczora, zdaluje od nas nasze nieprawości. Kajś so nam smiluje nad dziećmi, smiluje so kniez nad tymi, koci so jeho boja. Smilny je kniez, a ja Čitanje z prvneho lista svätého Apoštola Pavla Korynčanom. Bracia a sotry, je napisane, první človek Adam był živa bytosť. Posledný Adam był oživiawy duch. Nie je však prvnie to, što je duchovné, ale to, što je cielne. První človek je ze zemie, je zemský. Druhý človek je z nebies. Kajkiž je zemský človek, tajce sú tež ľudia na zemi. A kajkiž je tun nebieský, tajce sú tež či na nebiu. Tohodla, kaj sme my niesli na sebi podobu zemského človeka, tak ponieseme tež podobu nebieského. Slyšeli sme Słowo Bože. Halleluja, halleluja, halleluja. Halleluja, halleluja, halleluja. Tak rieči kniez, novú kazňu vám dávam, kaž som ja vás ľuboval, tak so tež vy mnie sobu lubujecie. Halleluja, halleluja, halleluja. Kniez buď z wami. Słowa Świętego Zczynienia po Lukaszu. We onym czasu prawi Jezus swoim uczobnikom, wam pak, kiż na mnie słuchacze praju, lubujcie swoich neprzeczelów, a czyńcie dobre tym, kiż was hidzia. Ryczcie dere o tych, kiż so na was przysłodzieja, modlcie se za tych, kiż z wami rubie zakadzieja. Tomu, kiżcie na lico dyri poskić też druhe, a tomu, kiżcie wozmie płaszcz, nie zapowies ani sukniu. Jeli czesto prosy, to jemu daj.
a nie żadaj nas spět, što ještě nich tu wozmie. Kajž chcejče, zobychu ludžo wam činili, tak činče tež im. Jeli lubujecie jeno tych, kiż was lubuja, kajki dżak to zmiecze. Tež ryšnice lubuja menujce tych, kiż ich lubuja. A jeli činicie dobre tym, kiż dobre činia wam, kak możecie dżaka doczakać. Tež ryšnice činia to same. Gdyż poszcicie tym, od które so nadziejecie, zo wam to rucza, kajku mzdu zmiecze z toho. Poszczujecie też rysznicy rysznikam, zobychu to same zaso dostali. Nie, lubujcie swoich neprzeczelów, czyńcie dobre, a poszczujcie tam, gdzieś niczo nie oczekujecie. Potem będzie wasza mzda wulka, a budecie synojo najwyższego. Dokiż wunie dobre, też niedżaklibym, a zwym. Budźcie tuż miłościwi, kajże też wasz wódz miłościwym. Nie súdźcie, a nie budete súdzeni. Nezasúdzujte, a ne budete zasúdzeni. Vodávajte, a voda so vám. Dávajte, a tež vám so dá. Dobrú míru, stvočenú, zčasenú a nakopenú dáža vám na klín. Přetož vám so namierí z tej samej míru, z kotrež vy mieríte. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bratce, lubi sestre kniezu, lubi wasadni. W zajszłych dniach sme mnoho słyszeli z Ameryki, takie hinejsze powieście, a najbolje so my dziwamy, że takle wszystko so prawi. A gdyż w Ameryce so troszkę dalej zajmujesz, potem możesz też takie nešto czytać. Jsem namakał jedną rozprawę w jednym mieszczaństwie miasta New York. On miał to miano La Guardia, a był tam w zastojnictwie od lata 30 do 1945. W nim so prawi, że jest on w sobie angażował na socjalnych polach, że je ustupował przeciwko korupcji, a że je so pracował stworcze biedy odstronić, które by tam nastali z industrializacją. A drugie tak reka, je on też przełzał policajskie, sudniskie jednania. Rano dnia, jako byše on zase jako sudnik zasadzeny w ostrej czulkiej zimy, přivedžechu k niemu čepotacého staruška, starého muža. Jeho bychu lepili, jako on jeden klip pokradne. Jako sudnik se guardia všetko rozkvažda, slyšeše svědkov, a potom za siebie spozna, tutun muž by kradnął, dokež by tak wudny, że nie wiedzieše se hinak pomhać. Hać kradnić. La Guardia wiedzieše, na zakon sem jazany. A on też wiedzieše, wuzacze też by mu byle żel czyniło, nie je możne. Tuż zasudzi on starego muża. Praj ma pokutu płacić $10. To by jara wulka suma tedy. Runie pak, kaž by on tuto sumu vusudžił a uprajił, wozmie on svoj kobuk do La Guardia, sahne za svoje mušňu a miesto zasudženého połoži ze svojej mušne tute $10 tam do tej jeho čapky. A potom polada on do žurle a praji přitomnym, každého z vás zasudžu na 50 centów pokuty, dokež bydlicie wy spokojnie w jednym mieście, w którym żebia ludzie kradnić, tak chudowane są. A wszyscy są płacili. Do jeho czapki je dał zromadzić te 50 centów. Zadziwanemu przepodał on czapku a pieniądze, on dziesze ze sudnictwa ze $47 a 50 centami. To je zawieszcze jeden skutk, kiż powiada na swoje właśnie o
chrześcijanskiej lubosci. Byśmy dżęca słyszeli o lubosci, o tajkej a inejszej, o sobie z Ewangelia o tym, że mamy też swoich neprzeczelów lubować. Od nas o wiele żada. Prynje czytanie dżęc je wuzate było z knihy Samuel. Mnohe starozakonske knihy czytają so jara dere. To nie je ostudło, so z nimi zabierać, czytać stawizne, kotreż tam steja. Tež to, što je dżęca, tak rec nam, so jako czytanie sobu przedniese, ma jara wiele zajímavého na siebie. Dawid steje w središću zladowania. Dawid przyjdzie hižo jako młodziec na dwór krála Saula, a ludzie miachu jeho rady. On by nadareny, spiesznie zaprzymny, bezmužity, zamodere ryczeć, raješa harfu, aby k tomu jeszcze rjanie naladnie postawy. Czym bole lud jeho rady mieješe, czym więcej żarliwości pak wubi Saul. Aby nim skadzeše niedowiera, Dawid je napřičo. Królestwo Izrael by tedy jeszcze młode, naslednictwo nieberiadowane. Saul čuješe, że po jeho smерci Davida za krála wuoja. Jeho postaja za krála. Saulova niedowiera přibyrovaše, David to jasnie pytny. Mieješe strach o swoje żywienie. On čekny z královského dvora a za niekotrych sobu, kiež bychu jemu swirni. Wiedzechu swobodne żywienie, berechu se jeszcze štrebachu. Saul pak jeho přestěhovaše. Junowe noce, to jsme džen slyšeli čitaniu, zadobe se David skradžu do Saulového liva a pokradne Saulej královsku lebiu. Abišaj, przewodnik Davida, praje jemu, boje ci twojego przeciwnika do ruku dał. Zakłuju jeho. David pak jeho oddzierża. Za mnie, tak on praje, je Saul przeco jeszcze żałbowany knieza. Nikt tu nie smie bez kwostania przeciwko niemu swoją ruku pozbynić. Lebiu a królowski karan, a kaž reka tež končk Saulového pfata, który by wubuty był, za David sobu. A jako by zase na škytane miestnie wozewi David, żeby żywienie Saula zalutował. Saula nuješe to, żeby David jeho zalutował. David pak Sauli dalej niedowiereše. On wopkieć boaše, što se takle na dworze Saula stała, z daloka. Bibliscza praja, David by mudre jednał. Byli on krála moriu, jemu ludzie to nie bychu wodali. Synojo Saula a wszyscy przywisnicy kmena Benjamin, z kotroż Saul pokadżeše, bychu jemu nawieczne wieczbu slubili. A jako morder nie by David nidy na nidy mógł král być nad Izraelem. Král on bu. Traješe jara do, pretračejo wszyscy připoznachu. Lubować nepřečela je jeden z tych pokiwów, który dżęc niż Ewangelii nam sobu napuć da. Hacz opokaza Dawid nepřečeli lubost? Odmowa nie je jednora. Zawieszcze jednaše Dawid wulkomyslnie. On swojego przeciwnika a konkurenta zalutuje. Ale woda on jemu? Lubuje jeho? Wopokaza so Dawid jako syn najwyższego, kiż je miły też niedżakonym, a zwym naprzeczo? Kaž przeco, tak też dżęca nesmy wszystkie riadki czytania słyszeli. Wułastajne sady powiedaja tole. Dawid śpiewa tam Abišajej. Niech Bóg Saula zbije, hacz we wojnie, abo na drugim dniu. Ja z najmniejsza swoją ruku przeciwko niemu nie pozbinu. To reka, Dawid nie zda so wieczby.
Wun ju jenož sam nie wukonia, ale przełostaje ju Bohu. Wiezo nie mamy my Dawidzie gumitowania czynić. Mnoho by było dobyte, gdyż bychu mocni na świecie znamieńcza takaż Dawid jednali. A to lasimy rec, w szuli Jezusa by Dawid mógł jeszcze mnoho wuknyć. To spłony być, każ niebieski wódz, nie przeczelo nie znać, jenoż lubost czehudnych bratrów a sotry znać, to żada duszinu wulkost a širokost, wokotuż ma se człowiek wsie dny swojego żywienia pracować. Niech Bóg nas przy tym podpiera. Amen. Wszyscy jsme živí z Božej miłosćem. Bo chce, żebyśmy Jemu dale a podobniejsi byli. Prośmy Jeho. Daj, zo bychu so na świecie konflikty bez namocy, ale z mocu luboszcze rozrysali. Prosimy Cię, usłysz nas. Szczim mnohich ludzi kmanych, zo bychu samo swoich neprzeczelów lubowali. Prosimy Cię, usłysz nas. Daj, zo ne bychmy na swoje lepšiny ladali, ale o dobro swoich bližších so starali. Prosimy Cię, usłysz nas. Posilni nas, zo bychmy rady drugim pomali, a za to dżaka nie ladali. Prosimy Cię, usłysz nas. Spošť, zo bychmy hulkomyslnie a dobročiwie jednali, zo bychmy smili Twojej uczomnicy rykać. Prosimy Cię, usłysz nas. Smilny Bożo, Twoja lubość k nam je neskončná. Za to buď Ti džak a sláva věky na věky. Amen.
Modlimy się. Niechże Bożo przysłusznie a posłusznie świadczymy Twój święty opór. Pokonecze prosimy, niech dary, któreż Twoje czeszcie przynoszamy, nam k spomożeniu Tyja. Przez Chrystusa naszego Knieza. Nie jest Bóg z Wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezy naszemu Bohu. Bo prawdzie je hudne a sprawne, zdobne a spomożne. Zosoczy stajnie aż udzie dziękujemy Knieże Święty Wódcieżego, mocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Smiluj się nad grzesznym człowiestwem, jest uns Knieżny Maryję narodził. Na krzyżu umrywszy je nas wiecznej śmierci utonął, a z martwych stanąwszy je nam wieczne żywienie darił. Toho dla śpiewamy z angelemi a arcyangelemi, stronami a kniejstwami, a ze všemi siłami niebieskiego wojska, pieseň Twojej krasności bez końca wyskają. Poprawdźe światosti Knieże, żółwoż je światość, tu dlacze prosimy. Posvětu te daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam było ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobun dobrowolnie czerpienie uda za un klip, dziakowaše so, wamaše a podajun swoim uczomnikam prajo, zmitče a jistče šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za vás podáte. Taktéž záun pojedí keluch, džakovaše so zaso a podajun svojim učomnikam prajo, zmiča a piče šice z neho, to je keluch nového a věčného zákonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k odawaniu rychu. Čiňte to, na mnie spominają. To je potajnstwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódcze na Jezusowu śmierć a zrowastanienie, przynoszamy Ci chleb żywienia a keluch rozbożnienia. Dziękujemy so Ci, że si nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie. Zgromadzuj nas, kotřiž używamy Chrystusowe ciło a krew, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj Knieże na swoją cyrkę, powsze ziemi rozbrojeną, a wudospełnie jube lubości. Hromadźe z naszym bamżom Franciskusem, naszym biskupom Heinrichom a ze všim duchowstwem. Wspomnij też o naszych bratrów a na nasze sotry, kotřiž su umreli w nadziei ze zrowastanu, a przyjmij ich a wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami všetkými prosimy, če spošť nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a všemi świętymi,
kociž soči ze všech věkov spodobajú. Zobuchme čekvádili a slávili przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim habenim dawa soči Bożą wszechomocny Wódcy w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Modlimy się, kajże kniez nas uczy. Wódźcy nam. Umoż nas, knieżowaty wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy w otrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszci oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Knieży Jezusom, swoim apostołom se praju, pokoj wam załastajam, swój pokoj wam dawam. Prosimy Cię, nie lada na nasze grzechy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, ki se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza budź stajny z wami. Leczy jenio Boże, kotryż zabiera grzechy świata.
Modlimy se. Všeomocny Božo, sakrament, który sme przyjęli, je nam zaudał k wiecznej zbożności. Pomaj nam, zobychmy wieczne zboże docpieli przez Chrystusa naszego Knieza. Dżęcysi wozywieniam, nyż pojedzenca tu w Kruszczycach wydwimaj. Różuc modli sobie w Kruszczycach od pondziel do piatka 18:30. W klosztrze niedzielu dwimaj, utoro 18:30, sredu rano we 8 a piatk wieczór 19:00. W Dobrošicach stajnie sredu do kemši, we Worklecach utoro 18:00 a czwartk 17:30. Kemši sobie w Dobrošicach sredu wieczór 6, we Worklecach czwartk wieczór 6. Kolpingovci v Pančicach zetkaja so štvrtk 19:30 ve svojej sydarni. Piatk po wieczornych kemšach je nafarek činske zrečenje. Zbierka dżen za tydzień za osadu w klosztrze za nadawki namiestne. Przychodu niedzielu są modlowskie godziny przed najswiętszym w Kruszczycach a też w klosztrze. Prosimy o bohate obdzielenie. Prosimy też, że niech ci, którzy są loni, godziny przygotowali, a też przewiedli, żeby to też leca jako nadawkę przeuzali. Zakończać się niż po w klosztrze w 4, w Kruszczycach w 5. Intencje. Pondzielu rano 7 za zemretu Heinzu Bartu a manżesko Jurija, kajż też żywych a zemretych swojemnych. Utoro rano ve 7 za zemretego Bena Rebaka z Wudworja, kajż też Jurija Schneidera a manżesku Madlenu. Piatk wieczorne za zemretu Mariu Leideru a manżeskoho Jana a synów Handrija a Macia z Kozarc. Sobotu wieczor za zemretu Martu Budarjowu, manżeskoho Bena a syna Konrada z Jasince. Dżens za tydzień rano ve 7 za zemreto Jana Budarja z Jasince dopona za osadu. Na pojednačích za zemreto Josefa Bendira a manžesku Heinzu z Habských Pázlic, kajž tež džouku Reginu Schmidtken z Kamenca. Po niemskich kemšach je modlocka hodina, v niemskiej ryczy hadže 12, potom od 12 hadže 12:30 są przeproszone pryneboprowienskie swojby. Od 12:30 do 13 godzin szulskie dzieci. Od 13 do 14 godzin młodzina, od 14 do 15 godzin żony, 15 do 16 godzin mużojo, 16 do 17 godzin bractwo Svetého Boščana. Potom 17 godzin zakończacy nyszpo. Proszę was, abyśmy zgromadnie się pomodlili za naszego bamsza z osadnika na stronie 105 a 90. Strona 105 a 90. Modlimy się zgromadnie. Knieże Jezusa, Świętego Wódca, bamsza Francyskusa, sy postahił, zobycze jako pryni między biskopami Twojej cyrkwi zastupował. Prosimy Cię, napełń Jeho ze swojej lubością, zoby Tebie a wszystkich ludzi lubował. Daj mu mudrość a obladliwość, pokorność a nadzieję, cierpliwość a zdrowotu. Niech so wokoło Niego romadza sprawni radzicielio, swirni biskopia a duchowni a podaty lud Boży. Sławie a naszemu weselu niech się Jeho váža po všem świecie. Amen. Dżęca su wulby, ja wiem, mnozy praja to mi szopsze wyle, a koho to dobija wolić, tak praje so leca nie możesz rozsudzić, gdyż te wszelkie programy su słyszał, te wszelkie kandydatów słyszał, a wopkieć było, jak oni reagują, ale przy všem winowatość mamy, a jedere, gdyż my kulebie dżemy, a gdyż każdy po swoim świadomiu rozsudzi. Tak niech je. Wam wszystkim żonowanu, a podczas Świętej Niedzielu prosimy Boha o Jeho żonowanie. Dnes buď s vami. Nech vás požehnuje všehomočný a milostivý Bůh, Otec a Syn a Duch Svätý. Žijte v pokoju.